Whiwhionga le tong talai. Whiwhionga I sui mamalu Parliament Samoa. Mi se le mamalu Samoa a whongwhong tāpua I mai. Te tuilai ma le nganga whaloalo. Le nei tai au e moi whaleo le whawhitai. Le avanoa mo le nei I tautalanga whaminsta. E ui olo o ngatasi mai a inga o le tula whono tumau. Ma o tātou lima futa ma le whionga ele. E li pālimia li nei tai au. O le taitai o le malo. O lo to e sea o no sailinga me tangi e tunu mamau. Au talu talonga I o tātou nofu te talo pea. Mo le whamalo longa mana le atua. Lena whionga, I le taitai o le malo. Tātou tālu sia fo I le lofa o le atua. Se aso e toi te liu mai ai whanua. Mau tātou wheiloa I le manuia. Lau whionga le fofutalai, o le so, o le ulua I tau au whianga, a le pā le mene o le nei paia inga no na sumarwal. Ma mo ana tau alumanga whanga solo masani, I ei le nei tai a fau. Ai o le pā le mene ua filfilia, e pei o na tusi a au I ei la tunu.